Ini guys, kita lagi buat ramuan ya, pacikan untuk ayam. Karena ini keadaan musim hujan, sekarang kita buat jamu original, hasil buat kita sendiri ya teman-teman. Kita buang dulu kulitnya, kulit punya kita buang semua. Agar das. Oke. Ini bawang putih ya teman-teman. Ini juga perlu kita campur sama kunyit. Kegunaannya ini sangat banyak sekali. Karena anak-anak ayam kalau musim hujan dia ingusan sama pilek ya teman-teman ya. Cukup 2 siung aja bawang putihnya. Kita kupas dulu ya. Nah, kita kupas begini ya, kupas begini ya teman-teman ya. Kita kupas kulitnya ya. Udah cukup dua siungnya segini udah cukup, segini aja. Oke ya. Nah, begini ya teman-teman, kita terus balik ya seperti ini biar halus. Seperti ini ya teman-teman ya. Kita parut ya sampai habis. Kemudian baru ini kunyitnya kita parut juga seperti ini. Jadinya seperti ini teman-teman ya. Jangan lupa ini kita cuci juga supaya orang rumah kita nggak marah ya teman-teman ya. Ini jangan lupa dicuci biar aman. Saya cuci dulu ya teman-teman ya. Buka dulu. Udah tetap saja. Nah ini teman-teman seperti ini ya. Serbuknya jadi yang seperti ini ya. Sekarang kita aduk sama bawang putihnya. Ini tidak boleh dicampur air ya, karena dia sifatnya ada air sendiri, tidak boleh kita campur air. Ini menu untuk anak ayam yang udah kena pilek, ingusan, mata bengkak, insya Allah akan sembuh. Oke. Ini guys, ini ayamnya sangat kelaparan sekali ya kelihatan ya. Ini mulai habis lebaran, inilah baru saya kasih ramuan seperti ini ya teman-teman ya, agar mereka tidak terjadi bengkak mata, ingusan ya. Biar nggak terjadi itu, kita cegah pakai ini kunyit sama bawang putih, karena manfaatnya sangat luar biasa bawang putih ini. Nah, sekarang kita lolokan ya, satu persatu mereka kita ambil. Nampak ayamnya? Nah, jelas ya, nampak ayamnya kan? Nah ini mereka sangat ingin sekali makan ini. Dikira ini apa? Dikira pulut, ternyata ini bukan kunyit ya. Kalau mereka tahu pasti mereka nggak tahu itu teman-teman. Ya oke, sekarang kita kasih dulu ya. Ting, yang kuat lah. Nah, sekarang kita ambil ayamnya guys ya.
Sini Bray. Nah, dah Bray. Kasih Bray itu dulu. Kita kasih satu persatu ya. Nggak boleh banyak nih. Kasihnya nggak usah banyak sekali teman-teman ya. Seperti ini aja. Cukup satu ayam. Mak dipetok. Nah, begini kita kasih. Nah, kan? Udah jelas, udah masuk bagi si ayam, udah aman. Sekarang kita masukkan lagi ke box. Sekarang kita ambil yang putih. Dulu. Ini betina. Nah, kita kasih juga. Nampak jelas ya. Agar mereka tidak terjadi ingusan. Ini udah mau ingusan nih. Udah lama saya tidak kasih ramuan buat mereka. Mulai habis lebaran ya. Ini saya umbar. Sekarang udah saya bawa lagi. Kita kasih obatan dulu. Ramuannya biar mantap. Nah, dia cocok juga. Sekarang giliran yang putih ini teman-teman ya. Ini laki yang jantan. Nah, suka sekali dah sama ramuan seperti ini teman-teman ya. Tidak boleh banyak karena ini panas. Nah, cukup segini aja dah. Dikasihnya di sore hari ya. Jangan salah ngasih. Nah, udah kita pastikan udah masuk. Udah aman, jelas ya, nampak ya. Oke. Mana yang belum? Yang si kuning ya? Si kuning. Ini belum. Si kuning belum. Oke. Yang batik. Ini kita olah juga. Seperti ini teman-teman ya. Udah aman. Iya. Baru yang batik ya. Ini ya. Aduh. Dan bawa lari teman-teman. Aduh. Cepat kali dah. Ternyata dia nggak mau makan juga. Seperti ini. Ini ramuan terbaik. Ini betina ya, teman-teman ya. Udah sehat sekali. Mudah-mudahan jangan ingusan. Itu kamera kami mereng itu. Gini kan aja. Aduh. Nah, bosku. Satu kandang udah siap bosku. Satu kandang udah siap. Ya. Sekarang kita ke kandang, 2 kandang lagi. Ada anak ayam yang masih kecil-kecil yang terjadi bengkak mata. Sini aja nampak nih. Kita coba ini. Nah, benar. Nah, ini banyak sekali ayamnya. Yang di dalam ini teman-teman ya. Kita kasih dua seperti tadi. Kita kasih satu persatu ya. Nah, ini dah. Dah. Tolong arahkan kamera ke bawah ini aja. Ke bawah itu aja, ke tanah. Aman ya. Kita kasih teman-teman ya. Ini ayam kecil. Ayam kecil. Kita dapat agak kecil juga teman-teman ya. Karena ayam kecil. Kenapa lo ketawa? Ya seperti ini teman. Iya, ini dua bagian, tinggal satu bagian kita kasih kawannya. Udah lepas dulu nanti salah nih, karena mirip sekali itu ayam. Ini giliran yang kedua. Bentar, nih nampak nggak? Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Ya, aman kan? Oke, aman. Nah, sekarang giliran yang ini agak kurus. Gimana? Saya ambil lagi. Seperti ini. Ini posisinya lagi di kandang saya. Nah, aman. Oke. Ini makannya kenyang sekali bosku. Nah, badannya ngeri nih bosku. Gimana kita review satu lah. Kameranya nggak usah goyang, tetap aja situ.
Maklum ya bosku, nih kamera saya ini masih belum pandai sekali ya. Maklum lah, anak kecil yang megang. Nah seperti ini bosku ya. Kita kasih preman ini dulu, biar walaupun kecil sudah kelihatan merahnya nih teman-teman. Nah, walaupun masih kecil. Ini saya ombar. Habis lebaran inilah hari ini saya bok teman-teman ya. Saya kasih jamu buat mereka biar nggak jadi ingusan ya teman-teman ya. Ini bersih masih, udah mulai merah walaupun kecil, itu jangan mereng. Masih hidup nggak? Nah, aman ya. Oke. Satu lagi sih. Nggak mau. Ini bosku. Ini kenyang sekali udah makan bosku. Nggak mau lagi dia jamu bosku. Nggak usah. Nah, ini kita kasih juga walaupun mereka nggak mau, kita kasih. Nah, biar sama ya. Karena ini ramuan obat yang sangat bagus bagi si ayam. Nah, ingat bosku ya, dikasih sekali sehari, mulut 3 hari ya. Sorry aja kita kasih biar ayam kita tetap sehat. Oke, sekarang ada 7 lagi ya bosku. Ini udah mulai kena penyakit bosku. Udah ke arah ke bawah aja kamu. Nah ini ya, ini yang kecil dari tadi ya teman-teman ya. Ini kita kasih juga ramuannya ya, seperti ini ya. Nah, mereka memang bunyi ini teman-teman. Nah, masih kecil sekali ya, aman, biar tidak ingusan lagi ya. Nah yang seperti ini teman-teman ya. Nah, udah mulai bengkak mata teman-teman. Nah, ini kameranya nggak usah diangkat, kamu diam aja. Kenapa? Sorry ya bosku ya, ini masih bodoh sekali kameramen saya nih. Nah, seperti ini teman-teman ya. Ini akibat umbar bebas nih teman-teman, kena hujan. Nah, ini bahaya sekali matanya nih. Jelas ya kameranya. Nah, ini juga kita kasih obat ini ya. Ini pertama kita kasih dulu, habis itu kita pencet airnya ke mata dia langsung teman-teman ya, biar hilang. Nah, pertama kita sulangkan dia dulu, nah, biar aman. Iya, lalu kita ambil airnya, kita tetes ke matanya. Nah, ini bahaya sekali teman-teman. Ini agak fatal kalau nggak kita teteskan airnya. Iya, nah, dia sangat pedih sekali teman-teman ya. Nah nggak apa-apa, untuk demi dia. Dua-duanya udah kena matanya. Dari atas ya kameranya. Sorry bosku ya. Nah ini matanya bosku, udah mulai berbahaya sekali bosku ya. Bosku ya. Udah siap bosku ya. Itu mudah-mudahan sembuh. Ini juga kawannya bosku udah kena juga matanya. Nah ini kita kasih dia dulu, kita buat foldingan dulu. Nah, wih mau makan dah, tahu dah ini obat. Jangan kita usahakan tetap kita kasih ya. Kita usahakan tetap kita kasih
harus masuk. Walaupun agak payah-payah harus dikasih. Ini matanya bosku ya, jelas nampak matanya kan. Nah, udah macam mata hantu nih. Oh, nggak kena pula. Baru kena deh. Langsung balik dah. Nah, sebelah lagi ya teman-teman ya. Perih sekali teman-teman ini. Tapi nggak apa, demi dia sembuh. Kita nggak mau dia tidak sembuh ya. Ya aman. Tadi udah dikasih ya, udah disulang. Oh, aman. Ini kawannya bosku. Ini belum ya, nggak kena, masih bersih, sehat sekali. Nah, kita kasih juga obatnya ini biar lebih sehat lagi, tidak jadi macam kawannya tadi. Ini iya, mantap, iya keren. Wis, malah nggak ditelan sama dia. Kita ulang lagi. Ya mantap. Nah, ini jadi ayam wilah teman-teman ini kalau besarnya, jengkel satu. Oke ya, aman. Ini teman-teman, nah, ini masih sehat juga ya. Ini kita sulangkan aja ya. Nah, karena ini buat menjaga. Nah, aman ya, aman. Makan mau laga. Coba senter bang, senter bang. Keren kasih. Ini teman-teman satu lagi. Nah, ini juga mau kena ya. Oh, udah kena juga sebelahnya. Nah, akibat hujan, cuaca hujan ya bosku ya. Nah. Kita buat juga ini. Nah, aman, aman nih. Oh, sakit ya bilang. Ya lah sakit lah, namanya obat. Memang harus sakit ya kalau obat tuh. Dibuang. Ya kita sulang ya. Kita sulang juga. Oke, aman. Ini bosku ya. Nah, ini masih sehat ya. Sehat nih. Ini juga kita kasih ya seperti ini ya. Aman ya, aman. Nah, dia telan dah, pandai dan ya, mana makan lain-lain. Nah, masih jalan ini, masih jalan. Nah, ini kita sulang aja karena nggak kena matanya. Bagian dalam kita bunuh kuman-kumannya. Aman. Ini yang terakhir ya bosku ya. Nah, ini yang terakhir. Nah. Ini yang terakhir bosku. Keren sekali ya. Ya. Ini juga saya kasih aja. Nah, berangin ini udah ayamnya ini. Ya mantap sekali bosku ya. Mereka makan, mau mereka makan. Sini bosku.
Oke, teman-temanku semua dimanapun berada, itulah sedikit ilmu yang saya bagikan barusan. Semoga bermanfaat buat rekan-rekanku dimanapun berada. Salam satu hobi ya, semoga bermanfaat ya. Karena cuacanya masih hujan, panas. Kalau di tempat saya sering hujan, tiap hari ya hujan ya. Itulah yang harus kita buat kepada ternak kita agar ternak kita tetap sehat ya teman-teman ya. Seperti yang saya buat ramuan-ramuan yang tadi, semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Salam satu hobi, salam sukses semuanya.